Disinangkan lai juo Pak Ketua Komarga. Lah basah ujuang bubuangan, lah kanai ujan jo ribut, anak tantu jo turun, turun ka lambah mamakan padi. Manyambah manjang tangan, ka ujan ka durutuk, tantu jari tasansaran jo sambah manyalami. Dikareh batang kuduh, tabang paka bari awah, pangalan ambiak karakik, tarik carito ka pamaga, samo pakai ka sadonyo, tari galo nan ulang punyo. Sungguah sakapek ka pangulu, sarato basa jo batuah, iman dengan katik. Maulana sarato lah rapek di siko, sagalo isi jamuan nangko. Mingkuduh lah sudah kami kalo, dituduah nampak dijalin, dikarek batang, dikamumu teteh paruik yang tugakan. Parik ari bapaga pandan, Singgalang Koto Badampiang, kain gabah sato juo baju kuruduak nan kaluak, ambiak sato ka pamilai, nak kami sadang biliak. Datuak sagalo pangulu lah baselo, tuan sagalo alim lah baingkuah. Basih lah ganjang. Patanyo kini jawek aia basilah tangan, tarik jamba santok lah juo, nak masih kurang kami tukuak, carito cancang ka dinilai. Karano janang lai tagak-tagak juo baru Komarga. Sakian sambah jo titah lah bakurun ka Datuak. Datuak Rajo Buni. Langsung Datuak. Jangan sajo dahulu, ayo tu. Sambah Datuak, samantaro ambo padukan kapado sagalo Datuak itu. Baru Tuan sagalo murid ka ulu, ayo tu. Sambah Datuak. Datuak, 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 lalu kan Datuak. Joko nan sapanjang pasambahan Datuak tadi, iyolah ambo padukan kapado sagalo Datuak kito, baitu Tuan sagalo guru. Nan dituah dari sagalo kan lai juo Pak Ketua Sumarti. Pajalan dalam kabaruah, kita bang batang, kita lapok, batang rami, mudo-mudo, cari gabah, batang tanah. Jangan pulang dalam puluh, timbul, tibo malam, sakit rasa, bapaminan. Jangan tangan ka dalam basuah, jangan datuak ka dalam datuak. Kayu nan banyak barang mudo, pokok bawah matuju tangan, kami maaf, kami datuak, sagalo dipakanan, ayo tu. Lah sampai Datuak, ina singkek tu dahulu Datuak. Konon baitu kato Datuak, kan iyo pulo cuma Datuak Pak Ketua Datuak juo. Baju burundung nan talatak, kain suto bagi kito, kain bulu tu barameh ka baju suto nak rambayang. Tariaklah padi kami patah putiah ruponyo, baju lasuah sarigalo ulu pangkalan kalimbanang dalam bibia. Joko lah itu Datuak mintak lah dahulu, sabalilah lah lamo suko jo maaf. Sajak di janji kami karang, janiah lah muko bak dibasuah, putiah lah ati bak disasah, di kami sagalo di pangkalan, alah ka tanang ati Datuak. Buruang baitu kato Datuak, iyo pulo tu nampak di tua-tua Datuak. Kacupang paminan mandi, rasian paminan lalok, adaik di dapua gayok bagayok, adaik Malayu lah sananyo. Nan elok baraso ka kana, nan baiak baraso ka tuju, nan sarik urang santiang, masalah tadi kayo badan. Lah dapek ka dalam bana, lah buliah urang katuju. Lah malaiak tunjuak jo kalekang, manampak gambar dalam pinggan, ayo tu. Konon baitu kato Datuak, kan iyo pulo cuma Datuak Pak Ketua Datuak juo. Dek parik tabang ka layang, disembah alam jo sikok, biriak-biriak kanai gasa, tangan laki kaki aia. Samusim ka padang pangkeh, tontonan urang si bulandak, di dalam padi, di sukatan padi nan kaluak siko jangko. Joko lah maarik tunjuak jo kalekang, manampak jamba dalam pinggan, alamaik jamba nak batato. Pihak kapado jamba kami, antah nyo lambik, antah nyo matah, antah baraso, antah indak. Karano urang di dapua baduo jo batigo. Ambo dapek basuo nan sapanjang pituah kami tadi. Mintak batarimo suko juo, baitu tambah nan ka dibanakan kapado Datuak. Ayo tu. Buruang baitu kato Datuak, iyo pulo cuma Pak Ketua Datuak. Dari situ anak dalam pansiaran datang batu sungai Cangkiang, Ulu Angin, Kudu Kudiran dalam dalam palu tutur dalam itu. Ringan-ringan dalam kasua kan main datang barang kabar datang tiga puluh sing lalak barang lain. Mano Datuak nan mantakan, jan sabuik itu, itu bukan niang niat ini. Mako makan mano tanah. taik pandak panyang manilai. Jan kato tangan karatiak basi, jangah kami karatiak santuak. Bari baulu bamuaro, batulang kandak di pangkalan, ado tu. Lai sampai tu, di maso itu dahulu, ado tu. Iyo sabagai guru lah Datuak samantaro ambo taruihkan kapado sagalo Datuak itu, baik jo tuan sagalo, sagalo, ado tu. Datuak buliah barajo, lalu kan barajo. Jokok nan sapanjang pasambahan nan tadi, iyo lah ambo taruihkan kapado sagalo Datuak itu, baik jo tuan sagalo. Nan pituah daripado baliau kan lai dulu, Pak, pituah Umar. Kain sirah bakati sanan, tatabuk di kayu sakah, dari situ parang jauah, pado lubang dalam lubang. Bismillah, sajak ka makan, alhamdulillah, akhirnyo sudah, itulah ulu suaronyo, alah ka tanah di Datuak. Konon baitu kato Datuak, ka iyo pulo rumah Datuak, bak pituah Datuak juo. Ka parak ka malam siriah, ka rimbo gambaran paku, ka lumpanang di kidalalan. Jan kato kandak nan lah mulia, pintu lah balaku, lah sanang ati sagalo